Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n tṣebḥit, attan qrib 6:30, mazal dqiqa. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim, mazal ur teɣnim ara mliḥ la ville, mais bdan tteffɣen-d yimdanen. Voilà, ruḥeɣ-d ar la place de l'ancien siège de la mairie. Voilà, yeqqlen tura d musée de la ville, u diɣen d amkan anda i ttselibrin neɣ les mariages. Donc, ruḥeɣ-d ar dinna i tṣebḥit akini. A wen-d-xedmeɣ srid akini i tṣebḥit. Voilà, ur yeqwa ara lɣaci. Qwan yetbiren. Voilà, ad neṭṭef la mairie. Atta la mairie. Voilà, lmetḥef tura yeqqel c'est le musée de la ville. Voilà, akka d-tettwalim akkagi, c'est le musée de la ville tura i yeqqel. Voilà, ma la place, qqaren-as la place Leɛmari Meẓyan. Akka d-tettwalim dakini. Ad qerrbeɣ ɣur-s. Qqaren-as la place Leɛmari Meẓyan. Mazal qqaren-as wiyiḍ la place la mairie taqdimt. Mais akka d-tettwalim daki, place Leɛmari Meẓyan i s-qqaren. Voilà. Voilà, aql-aɣ srid, donc, voilà. Azul fell-awen i wid d-ikecmen. C'est matinal, hein. Matinal pour de la presse, pour les trois journaux, on est dans la revue de presse, bien sûr. Voilà. Axir fell-awen, azul fell-awen, anda ma tellam. Le centre-ville, akka tettwalim daki, tella une trémie, ukessar akini, sufella akini, zewweq. Meɛna twalam kan ayen atina, amek i s-qqaren, les rues-ina ur sɛant ara aman, xuṣṣen waman. Voilà. Tettwalim, ur yeqwa ara lɣaci, tura akka i bdan tteffɣen-d yimdanen deg yixxamen-nsen. Voilà. Aql-aɣ srid di le centre-ville n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim. Ar tama-ina llant Algérie Télécom. Ar d akessar un peu plus bas tella Algérie Poste. Voilà. Wagi c'est un bâtiment connu, temdint n Tizi Uzzu, acḥal n snin ayagi tura, c'est un symbole, umkan akini. Donc, voilà. Akka tettwalim la place de la mairie, azul anwi d-ikecmen akka dakini. Walaɣ Smaɛil akked wayeḍ, ur t-walaɣ ara mliḥ. Voilà. Ad nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ ar dihin, la batterie-inu tettlaci, donc ur ttɛeṭṭileɣ ara le direct akini. Ur ttɛeṭṭileɣ ara parce que la batterie tettlaci rapidement. Donc, voilà. Ur tettut ara, s'il y a une activité ad awen-id-nawi en direct pour la JSK, pour autre chose. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad awen-iniɣ bonne journée, ar tufat.